Giorgio di Vittoria Secreta. L'argentino di Fasano. Trova la diagonale, Borman, 1-0 Alpino. Tempo, piace. 7.